On raconte que dans les temps anciens, avant que les royaumes ne deviennent empires, avant que les grands tambours ne résonnent pour célébrer les conquêtes, un enfant naquit dans le royaume de Nyani. Cet enfant ne riait pas, ne marchait pas, ne courait pas avec les autres. Il rampait sur le sol dur, traînant ses jambes flasques, comme si la terre elle-même refusait de le porter, comme si les ancêtres hésitaient encore à lui offrir sa place parmi les vivants. Il ne prononçait pas un mot. Il ne regardait personne dans les yeux. Il était là, mais il n'était pas encore là. Cet enfant, c'était Sundiata, fils de Naremagan Konate, roi respecté de Nyani, et de Sogolon Kondé, sa seconde épouse, une femme que le peuple ne comprenait pas. Les griots disent qu'elle était laide, que sa bosse effrayait les enfants, que ses yeux brillaient dans l'obscurité comme ceux d'un fauve. Mais ces mêmes griots ajoutent que la beauté des femmes du monde ne peut égaler la puissance d'une femme choisie par les esprits. Sogolon n'était pas venue pour séduire. Elle était venue pour accomplir. On disait qu'elle était née dans la poussière d'un vent ancien, que sa lignée venait des montagnes où les ancêtres parlaient à la lune. Le roi ne l'avait pas prise par amour. Il l'avait choisie après que les devins lui avaient montré un avenir écrit dans la lumière des étoiles. « Ton fils glorieux viendra d'une femme au dos tordu, à l'âme immense », avait-il dit. Alors, malgré les moqueries, malgré les murmures dans les cours du palais, il l'épousa, et Sundiata naquit. Mais au lieu du fils fort et glorieux qu'on avait prophétisé, ce fut un garçon faible, incapable de se tenir debout, incapable de sourire, un enfant que les autres appelaient le chien rampant. Dans les couloirs du royaume, les femmes se détournaient en croisant son regard. Les hommes soupiraient, les enfants riaient de lui. Il était une honte, une ombre sous la lumière du trône. Pendant ce temps, son demi-frère Dankaran Tumani, né de la première épouse du roi, Sasuma Berete, grandissait comme un arbre droit. Fort, vif, arrogant. Sa mère l'entourait d'ambition comme d'un manteau d'or. Elle rêvait de couronne. Elle rêvait d'un règne. Elle haïssait Sogolon, cette étrangère silencieuse, et son fils brisé. Elle ne ratait aucune occasion de les humilier, de leur rappeler qu'ils n'avaient pas leur place dans ce monde bâti pour les forts. Sogolon se taisait, mais elle priait. Chaque nuit, elle murmurait des mots anciens, qu'aucune autre femme ne comprenait. Elle appelait les esprits de la brousse, elle offrait des graines, des chants, des larmes. Elle ne demandait pas la gloire. Elle ne voulait que la dignité. Elle voulait que son fils tienne debout. Juste cela, qu'il puisse marcher, qu'il puisse être un homme. Mais rien ne venait. Les années passaient. Le garçon restait au sol. Jusqu'à ce jour. Un jour de vent sec, un jour où la poussière brûlait les yeux. Ce jour-là, Sundiata avait 7 ans. Sa mère, humiliée une fois de plus par une voisine cruelle, était revenue au foyer les joues en feu, les mains vides. Elle avait osé demander un peu de mil, juste pour nourrir ses enfants. Et on l'avait giflée, devant tous. Sundiata, voyant les larmes de sa mère, sentit un feu qu'il ne connaissait pas lui brûler le ventre. Il leva les yeux. Il parla. Pour la première fois, « Maman, donne-moi un bâton. Aujourd'hui, je me lèverai. » Le silence tomba comme un rideau de nuit. Les enfants cessèrent de courir. Les femmes retinrent leur souffle. Les anciens levèrent les yeux du sol. On alla chercher un bâton, pas n'importe lequel. Un bâton taillé dans le bois du plus vieil arbre du village, celui que l'on disait habité par un esprit vieux comme la terre. On le plaça devant lui. Sundiata le saisit. Et la terre trembla. Le ciel sembla retenir sa respiration. Les feuilles cessèrent de bouger. Les oiseaux se turent. Un grondement sourd monta du sol. Sundiata planta le bâton dans la poussière rouge, s'appuya, serra les dents, et il se leva, d'un seul mouvement, comme s'il avait attendu ce moment depuis 1000 vies. Il se leva droit, haut, fier, puis, sous les yeux du peuple figé, il arracha l'arbre d'où venait le bois du bâton. Ce n'était plus le garçon rampant. Ce n'était plus le fils muet de la sorcière. C'était un roi debout, un lion réveillé. Ce jour-là, les tambours battirent sans qu'on les frappe. Les anciens pleurèrent. Les enfants se turent. Les femmes chantèrent. Sogolon tomba à genoux. La légende venait de naître. Et plus rien, plus jamais, ne serait comme avant. Il y a des rois qui naissent acclamés, baignés de lumière, portés par les chants des griots et les bénédictions des ancêtres. Et il y a ceux que l'on cache dans l'ombre, ceux que la douleur façonne, ceux qui doivent tomber pour apprendre à se relever. Sundiata Keita était de cela. Depuis le jour où il s'était dressé sur ses jambes que l'on croyait mortes, le silence était figé dans le royaume de Nyani. Les rires moqueurs s'étaient tus, remplacés par des regards lourds de crainte et d'admiration. Il ne rampait plus. Il marchait.
Et il marchait comme s'il avait toujours su que ce jour viendrait. Les anciens le regardaient comme on observe les étoiles filantes. Les enfants retenaient leur souffle lorsqu'il passait, et les femmes devinaient déjà dans ses gestes une promesse d'avenir. Mais cette lumière nouvelle dérangeait ceux qui vivaient dans l'ombre. Dankaran Tumani, son demi-frère, sentait son trône devenir poussière. Et Sasuma, sa mère, reine ambitieuse, voyait dans ce fils boiteux devenu géant l'annonce de sa propre fin. La peur enfante les pires trahisons. Elle se glisse dans les chambres, dans les conseils, dans les rêves. Et à Nyani, la peur devint poison. Sasuma ourdit ses manœuvres. Elle graissa les mains des griots pour qu'ils chantent les exploits de son fils comme s'il avait vaincu des dieux. Elle offrit de l'or au chef de clan, sema la discorde, répandit des rumeurs sur Sogolon, la mère de Sundiata, sur sa laideur, ses origines de vent, ses sortilèges. Mais il y a des lumières qu'on ne peut éteindre, même en couvrant le ciel de cendres. Quand elle comprit que sa guerre souterraine échouait, elle prit une autre voie. Elle ne les chasserait pas. Elle les terroriserait. Et une nuit, un serviteur loyal frappa doucement à la porte de Sogolon et murmura « Mère du lion, la reine prépare ta mort. » Fit avant l'aube. Sans un mot, Sogolon réveilla ses enfants. Ils partirent sans bagages, sans prière, sans regard en arrière. Ils quittèrent le royaume comme on quitte un rêve devenu cauchemar. Ce fut le début de l'exil du lion. Ils traversèrent le fleuve Sankarani, avancèrent sous la morsure du vent, dormaient à même le sol, bercés par les cris lointains des hyènes. À chaque village, on leur offrait hospitalité ou silence. Car même exilé, Sundiata impressionnait. À Tabon, il tua un lion d'un seul coup de lance. À Do, il éteignit un feu avec de la terre, sauvant un sanctuaire sacré. Il ne cherchait ni chant ni statue. Mais les peuples se souvenaient de lui, et les légendes poussaient comme les herbes après l'orage. Pourtant, malgré ses exploits, son cœur restait lourd. Il rêvait de Nyani, de son père disparu trop tôt, du trône volé par des mains avides, du peuple laissé derrière. Il savait qu'un jour, il reviendrait. Mais ce jour n'était pas encore arrivé, car loin de lui, un autre danger grandissait, un danger qui ne connaissait ni pitié ni repos. Sumoro Kante, le roi sorcier de Soso. On le disait immortel, vêtu de peaux humaines, régnant depuis une montagne rouge. On racontait qu'il parlait aux morts, qu'il chevauchait des serpents, qu'il dormait au milieu des fétiches. Sa voix faisait pourrir les récoltes, ses yeux faisaient fuir les oiseaux. Et son armée avançait, conquérant un royaume après l'autre. Quand il se tourna vers Nyani, la ville tomba comme une feuille morte. Dankaran Tumani s'enfuit sans combattre. Les gens se terrèrent. Les tambours se turent. Le feu mandingue semblait éteint. Mais au nord, le lion grandissait. Sundiata, devenu adulte, n'était plus un fugitif. Il avait été accueilli à Mema, Do, Tabon. Il avait appris la sagesse des anciens, le langage des étoiles, la force du silence. Il avait compris que le pouvoir ne vient pas de la naissance, mais de ce que l'on endure. Un soir, sous un ciel d'orage, des messagers arrivèrent. Nyani brûlait. Le peuple souffrait. Sumoro régnait. Sundiata ne répondit pas tout de suite. Il écouta. Il observa. Et puis, une nuit, il planta sa lance dans la terre et dit « J'ai vu mon peuple en rêve. Il m'appelle. Je reviendrai. Et cette fois, je ne ramperai plus. Je marcherai jusqu'à mon trône. » Ce fut le début de la reconquête. Mais la guerre ne se gagne pas seule. Il fallait d'abord rassembler les morceaux brisés du Mandé. Sundiata voyagea à travers les royaumes. Il parla aux rois oubliés, aux chefs rebelles, aux devins silencieux. Il rappela au peuple leur histoire commune, leur sang partagé, leur terre sacrée. Il dit « Sumoro a la magie. Moi, j'ai la mémoire. Je suis votre souvenir vivant. » À ces mots, les anciens levèrent la tête. À Do, à Tabon, à Mema, les voix s'unirent. Les rois tinrent conseil. Ils dirent « Cet homme est celui que la prophétie annonçait, celui qui unira le Mandé. » Et ils le nommèrent Mansa, pas encore empereur, mais roi du futur. Chef des promesses, porteur de l'aube. L'exil du lion n'avait pas fait de lui un fugitif. Il l'avait fait roi. Dans la solitude, il avait trouvé la patience. Dans l'injustice, il avait forgé sa justice. Dans l'oubli, il avait construit sa mémoire. Il était prêt, mais un obstacle se dressait encore. Sumoro, le roi sorcier, l'homme qui ne craignait ni Dieu ni homme. Pour le vaincre, Sundiata devait réveiller les siens. Car pour affronter celui qui parle aux esprits, il faut devenir esprit soi-même. Sundiata keta nao more, nao dojeto keos res komamorem.
Ce corpo poter descansado e algom ponto sagrado entre rio domande, talve guardado por arvor de res ancestre, masua alma foi costurada na memoria dos povo, no canto dos grillo, no tambor que nanca para de bate. E ele foi me que guerrero, me que imperador. Sundiata foi a resposta de povo a escuridao, a voz que rasgou o silencio da humilhação, o passo firme que desbasta a divisao, ao medo e ao feitiço do esquecimento. E ele não nasceu forte, nem enducedo, e isso fez dele maior que qualquer landa comum. E ele se ergueu comme d'or, comme paciência, comme destino maior que seus sofragés. A derrota de Sumoro Conte não foi apenas uma vitória militar. Foi o colapso de mundo sombrio onde poder vinha do medo, da magia que separava, da força que esmagava. Quando o arco de Sundiata atravessou a proteção do rei sombrio, não foi apenas corpo que caiu. Caiu tempo. E nasceu outro. Tempo de reconstrução. Tempo de palavra. Tempo que o monde dexo de ser uma lembrança quebrada e viru uma ideia viva. Sundiata não se contentou como trono. Ele queria res. Ele queria que o povo dele soubesse quem era, de onde vinha, porque sofria e porque lutava. E por isso que ele reuniu os anciãos, os caçadores, os ferreiros, os conselheiros e os griot, e ali, sob a sombra do baobá, moldu com palavra que mito restanta por como espada. A carta de Curucan Fugan não foi escrita em pedra, nem em papel. Ela foi esculpida na fala, no ouvido, na memória viva. Ali se diz que nem homme mesmo nascia para ser escravo. Que a vida era sagrada. Que a palavra do griot era lei. Porque era ela que carregava o que o século não podia apagar. Foi naquele momento que Sundiata se eternizou, por fim do nosso império, mas modo de ser, código, uma bússola que anda hoje pulsa no coração que escuta a terra. De bexo de ce governo, o império do Mali viru Rio Largo. Sur margem tocavam deserto e floresta, ce mercado pulsavam como ouro, sal, tecido e história. Cidade como Niani, Tombouctou, Djenenao eram apenas centro de comércio, eram fonte de conhecimento, onde muçulmano, animista, viajante sabio podiam partilhar saber. Sundiata entendeu que poder sem cultura vazio, que ricos a sem res e poeira. Ele não que ergue piramide para si. Ele que planta arvos. E plantou. Sua morte não foi fim. Foi uma passagem. Muito dizem que de sa parte na neblina, outro que viu o espírito da montana. Não importa. Ele está presente sempre que griot conta sua história. Sempre que uma criança do monde pergunta de onde veio. Sempre que povo oprimido se lembra que se sangue a força de guerreiro que foi menino, que foi aleijado, que foi humilhado e que mesmo assim, dia, se levantou. Hoje, cada canto da África Ocidental se nomada vive. Está nas canções, nas danças, nas celebrações. Está nos olhos dos jovens que buscam identidade. Está nas memórias dos velhos que escutaram seu nome na infância. Está no orgulho de ser quem se, mesmo no mundo que tentava apagar a origem. Sundiata não ofendeu apenas o império africano. Ele foi do espelho. Espelho onde os filhos da África podem se ver forte, digno, inteligente, construtor do próprio destino. O leão do monde rugenda. Não na savana, mas no coração que recusamos o apagamento. Se rugido e lambrete, você não vem do nada. Você vem de rescandaram como preferido, mas cabeça erguida. De mulher que criaram na dor na esperança. De povo que sabiam que a história não começa como a chegada do estrangeiro, mas como a primeira batida do tambor. Sundiata Keita, o filho da caçadora, o príncipe quedou, o leão erguido, não é passado. Ele é fundação. E enquanto houve alguém disposto a ouvir sua história, a aprender como sua dor, como sua coragem, então ele nunca terá morrido. Ele apenas dorme, e em algum lugar onde o tempo não manda, esperando o momento de ser lembrado outra vez.